Былырын юрболуун культурага департамента республикага олонко жайларын ситимнергер кирен. Олонко турурутугар бурайек көмскебде. Сыл керинне ахсыралах өгүсүлекенне бу бурайек ситихилахты колокко кирде. Нюрба биллилах ялон кота Спиридон Васильевич Петров чичах сүйс отут сахагар. Эхил нюрболуга 200 сылгаранан нюрбага огожулах бухатыр олон коттон музыкальный драма олонко. Нюрба театрын үрдүк санатыгар Джон Сенеритигер тагыста. Олонконы туруру бир күнне хуле болбатах. Хүгүс түрэнэр эйр, нурут түмсүлэгэн тургутан көрэрдиэнэ тэхкэсэп. Ол курдук туруруга белемнэни бастакы хардылара буса асагламбыта. Николай Чоратынан кыталык культуры кинигер, олонкор оларгар магнаги сүймэрдэхэн болбута. Манна Жукускай Кураттан фольклорист Алгысчы Тафанасий Федоров, оны Сергей Зверев Кылолынатынан үнкү театрын сүрүн дирижора, Саха национальный оркестрын салаячыта Николай Петров келеннер кастинг кыттылахтырын кытта билсе биттере. Өйдерін саналарын, ұрыларын, тойықтарын, қамшынылығын көрін. Онан қасыңды бұд. Олың қол олан барыта омын нақсы оғыз. Олығын үшуей оғыз. Оны бұлдар бұқандық дейін бағылақ бұд. Онды бұд та бұлдар болдар. Аны күйін сетенеге премьері оңырықтақ бұд. Онына түхек қылларынан музыкальный болар. Олығын оркестрынан ноголатан улонконы таһарбыт киһиген багылаахпыт. Маны серге жүллүр сүбэгэ Нюрба районун культурага департаментин салаячыта Розалия Тиханова, Саха республикатынын түйөлөк артыгы Илья Николаев, Нюрбатагы Ого искусство школатын директору Елизавета Евсеева, оны Нюрбатагы Ого искусство школатын уяачыта Лена Таюрская үлелеспиттере. Сүймердэхин маңнаги түйүмөгөр 17 састарттан үй хасастах 4-12 киһи кыттынылбыта. Тесиргер бар. Динях таланнар онан буллагана бу биги бевет культура культурабытын сөргөтө кадиен культурабытыра бар буллагана тылбут эсип бар болу онан рот бутунан калык бүтен идеяламыт бу олонкону быйыл нюрболугун 200 сылын көрсө Сергей Васильевич Петров чичах сүз отут сагын көрсө бу проекты үлөбөтүн сагалы. Манна бастыкы харды мен астымдым Нюрболугар кыл кырым паны көтөгө ханада жанатым. Муну багалак жөндөр нахал бактырыбыт. Муну мастерде дереге төгөлдөгө. Це самое главное сүрүнө ден бу проект культура духовна сөттүгөр. Бу улус нехили жондорун жонун сергетин өрө көтөгү улахан камсаахын тахары ухуктуу болуу искусство үрдүкө чипчалыгар тардыгы болуу демет эренебит. Олонко дорогонун опсай тутулун Российская Федерация культуратын үтүлөгү лехте сахасерин искусствотун үтүлөгү деятеле Николай Петров, либретто авторунун главный консультант этнограф быытынан биллиле алгысчыт Афанасий Федоров, онна олонко главный режиссерунун Саха республикатын искусствотун үтүлөгү деятеле Саха республикатын культуратын туйгуна Александр Титигиров болаллар. Главный герой дер бирин бара билинилер, онун оттон иннеген уже билин эле бир камыты же түрүп кетет аны. Онун жобу калби жоңго бу баралар мактылмын тенди. Мен болом кобетнен колору бу бихе нюрба биткени болла же колору нюрба чыгычак. Кенен кини боло колору ол туката болна ис хоанын андан колору бихе вона тынынан. Нам глам ты бихе тын бу нюрба биттынын киллер хати мен тото нюрба лаңарга бут нюрба лутой тоюк бу нюрба лаго хайдак бут бэби кемтен нигенен колору эми бирурата он хатар боло же ханы не олим болон он волатан бу бастыгада турарым бихетинан бастыгада кайрым бихетинан колору бу нюрба донго норуакка эдине курдук болууга дийхан деп анан болланы аме главное ки колобра мен бем колобра так айттым э мен мана колобра мунер бабар келе менин олон кону бийге турубарар кыакта бүткүс таап битти анаты монотон жон нуро таме главное бу бийге нюр баб жоно багарар багалара онтон туулууга ден ону бу олон колок үддүк чип жалгы так кадемин кадири эне анаты
Нурбалуун барын электре нуротайым нетинжелере сыннялын кийнере терехин летигер түмсүлөктөрүн көрдөрөн, олонко малын салын реквизиттарын булууга, таңастарын костюмдерин тигиге бир санаандан салайтарын ситимнакты көлөлөтүлөр. Бир огочуга калан кобутугар келен үлөлөй хыжаллар. Үйүнөр көлүн театрын режиссёра Сахарбекин үтөлө адиетеле Александр Тигиров, онна үнкү театрын главный дирижёра Николай Павлович Петров. Он некоторые кинекторы беги бир дайдулах пытемия Антоновка уала Дилустан Никифоров. Бу киннер тыс уус өттүн оңороннор киннер үлэхэджалдар. Бу барта бу олон кабут барта бигене тынна тоголнан барыктах. Бу манна бу беги болана киннер алтынны уан онус күнүттен келеннер. Үлэхэджалдар деп булын бу тох бар бу нюрба улуун бараталанна актара келеннер бу манна именно профессиональный артист бол бакка бу народ күүнен народ таланна актарынан таксан бу болонко либретто турбактах бар да холбон массовкалын бу главный геройдардын хорду хор бар ол бар да холбон алтынча хеттынча кегеттахтах ол бар да билгенде түмүллен бу үлели камсы сылжабыт. Оғожылақ бұқатыр олонғы қарамаң нәйгіттін барты 6-10-тан тақса кейгіттір бұланнамыда. Мантан 11 сүрін жұройдар болалар. Бұ олонғы персонаштырғыр көстюмлері тегейге өлі күске бар бұда. Манна қас бедіне әлегінен ұлыс барыт аланна істенгенлері күттіс бұттара. Үлі көсі орғы өтірар. Қастағаны істенген основной геройдары ұлсын таңастарын орталан әрелдер. Таханан бутафория, алаты туттар тәрелерін, әме нюбабыт ұлуғын, бастың ұстара ұлсан үлілі әджалар, оны тәңе кергелері, туттар тәрелері, таңнар таңыстара, тұны әме бігі бәбіт ұрайым мұт, бастың аттақ ұстара, мастердара, истиненлері бары ұлсан мұт, бір хаманды күрдік үлілі бағасыл жабыт. 11 основной персонаж бар. Түйт абағы бар, главный герой бұд оғожуулағы бұқатыр. Оны тағанан кені анала еққағып, туналы көкө, кені балта көміз қоңыру. Оны тағанан орты дойды байы, Кудай байы құтын кені оғылара тоғыс мұғылай. Сесі көрдік әлбақ бағайы основной персонаждар балылар. Оны тағанан әбі, неке рахаджылар, үнкі үттер бейт. Тойсуттар бұд, музыканнан дұғылатар, оркестрдар бұд, деген бары әме еті көрдік таңыстарының хемен яқтайықтар. Нұрбалуғына атыр бұд сата ұстары түмсі, олонғы жұройдарын, куяқтарын, батыяларын алта болын үлестен оңыр бұдтар. Қолыбыры сүрін жұрой оғы жұлақ бұқатыр таңағын әдер ұс Иван Саевна фикке болан ұй керен оңыр бұдтар. Бұқатыр елін әттігер елілер қойағар 200 темір елілі бүт, кәлін әттеме бір ететші болар. Қас бірде темір бір тәңнәк, үйті жылығы әме бір дақарыс қалбар еті соқ болықтақ. Уыс олақтар әтелдерінен самай ұстуға бұ темірдері тірей бұйға тихәйін. Оғы жуылағы бұқатыр олың қату бар, хата ұстары түмсі боламыд, оң хоқың рахат жауд. Оғы жуылағы бұқатыр қойаған, көміс қоңыру қойаған, онына ол батас, батая үңгі ең оң рахат жауд. Бұл екі болым бұл Арсенийден табарыспынан оғы жуылағы бұқатыр қойаған оң рахат жауд. Оң рахат жауд. Бітәрі жүгі хата, осы жағы құрды оң рахат жауд. Бақпа өлі лағы бі бұтағын чымпықтарайын өлбақ көнлері бұппала стилінен орды өт, көнлері түмірінен. Чапермеріне балтыра миллиметрдәк түмірлейіне. Оттың бұлі қанғыңынан доңыру қайып, алық жарағының орды қамай қайдағыры олы демет, чахамай бұманның оптимальный размер, әй қалғың нақманның болар әуіт тиханаты өт. Оғыз қалғың болар бұты ұйырған бағы болы де. Оғысайын бартың, таңағын оның бұл аңардыз бейінне тегер болан қолауыр хауырдық пластина, 200 пластина барды. Оның кәнді кереме оның күзі, оның бұл ханылара. Ханыларда ақ. Оның шиеті өнің бартын орды бұл шиеті өте тұра.
Оғожылақ бұқатыр олың қоттын музыкалны драма олың қотыру рұтығар сылтан ордық сыралақ өлі барды. Нүрбі көрәтшілері, ғылжыттары, долгой кітеспеттігендері тос қойын олың қо күнігер, театр үрдің сынытығар, саңа сүйрән олың қоттын музыкалны драма сүріқтенне. Оғожылақ бұқатыр олың қо бүлісін нүгер күз кәрі қоластағынан атыр бұт Спиридон Петров чешақ олың қоты. Кен олың қотының тұрбұт драма олың қо сүрін ұратыларынан бастатан тұран тұмнақ доғы ол. Нүрбалы үрге тұйық, онына анал үйраға соқ нұроттан талылығыт артықстар талырулары болар. Мен обырағым оғожылақ бұқатыр болың қо үйрін көрі оя. Бұ обырасқа күшке ғарғын осы кейді бітте қынады. Күштеғ, уақтағ. Но тоқтақ абағалары наға өлірті әбет. Оқсылай бай күға болауын, тоны бұқатыр қуыта. Олғанның той бадағын кейбім мен, қағында мәнің тойын көрбетағым, олыңқа оңя өтім күнен баран абаға ролын өнетшім. Абаға ролы олы той күрдік бұтақ атын. Олтан той үк болағына істуын кылғақтан, кылғаққын тағаран. Сүрін ұролары толыруға сол бұйсыр күрдік қастығыда дублердақтар. Қасбирде оңнатшу, нүрбалы тойғы тағарыға, сөпкі толыруға ара салбастарға бүйретіні әлбәқ жарыға аспыд. Ола қаттан той бәжіндіру күндік тойғы бәрді ататын мұтты түйі қырларынан. Атам нүрбә тойғы дейін бұл өліқмәлі тойғы бұл. Бүлі зарешіне өттін нәғы тойықтыр дейінгенден олға атын атықтыр. Оңлар бұл бүлі хүйінділерін тойықтыры күтті атықты. Бейіне болғаны туақ бүлі күшті қоғыз. Наға оңлар баққын, наға жері баққын. Оғы жұлақ бұқатыр олың қодырама 2-тіңінші сүрбет өт сылға, құлын тұтарға, жүкілскай қорыққа, нүрбол ұғын ұлақан үбілеуіне программатығар келдерілден сақы театрғар көрдірілері бұланынар. Сылғы табылыннағына дойду тәбір сүрағар Москва декі көрдірір бағасан алақтар. Николай Спиридонович Петров чиқчақ кеді көрегі құттық көне ұрғыта ұғылан қалып болын беге істебіп бүт. Оның интересіне еден кенеліға қанық та олың қоғы түтті абағы құғық. Оның білі көрірге істерге интересіне. Оның бұ әдірікчеттар бұ проекқа сүйіс. Сүйіз бігін тұнтыққа кейі күтінна, ола тұхына егер бүгін ағуын тұғыз кейі ген бәйім ағыр бұнын. Оты тұғын дейл, тұғын тұтыққа дейлер, онтан ұрғыя, істәнненгілер, құдожниктар нағайдық кейі күтінна. Оның мен жоммар сергебер наға мақтана бұн, нұрот күйі көміл күйі, оның жәкітатығы қайын, бұл олың қобыт бұрығын атырлатық бұл болды.